Yada se yamu akwa baby Nadom TV Badwam Jumadi yi eso yada se wo mre no wada je yada mu ase o 30 years ni na muni ya ye dwuma fofrofo ne adadafo nyina yada mu ase papa otesa beat ne pa na jesa aseda no ani eguso ede mamo yanu asomo mosom nti ye nkoso a oba fefe abna abagine dwa ofri Nadom Herbal Center enuro no eno ne ebedi ho nkomo ba me mo akwa abe se bia boko eh do go dey show konkron sa ho fe no kosro Mr. Samuel Wonder your boss no nyame sha no nya ne kese amen wadorba ebusia Nadom chia every Nadom Herbal Center ebre obibia o hwe ya no pay Nadom ye ni producing na fa X-Vein mixture na fa X-Vein capsules and na fa so na fa Lady Clean. Remember, no more pay attention to the making and pay wo shame. To be say infections, no, just say a doctor bear manoma. O don't so now what see yaw. O could not fishes or cojonsa. O bet much. Say ye day, not Johnson no MI. O be sorry, I do so 16 times a night. Hey, or friend was it abna? Meda, me sorry, Johnson, I drew 16 times. And to say, Menda Mempaso. Mene washroom hona meda am day nipa so one da e won sunsuan so a e de ba ni pedua ne so e na me ma no nafa X-Vein mixture ne capsules ne bi e na no from sister meda na mada me pa cho wo sa ha we bi wo dwon so ntentem wo dwon so na mu achemi wo dwon so na obe me mu hyehyew na wo te yawo be ma bi wo kompa boxer shorts to to me because onya discharge be ma yes me ma to me discharge onya discharge na achenchene atare ne boxer shorts ni mtine okopon odwo no kodu fie no oro boxer na ato na adwendwene bo ade so de nsuo pete so na ya ago ansa na wotumi aronya sa ensem pi mesra wote me ka no pay abomoden sa won sabeka nafa X-Vein mixture nafa X-Vein mixture ene ne capsules na nhwembo na yi sa ha no fi on fama mixture no enie ena capsules no so enie obetumi e de mixture no anom eye capsules no ana obetumi de nsuo nso anom se ne obenom na wankasa obe feel comfortable no na obetumi yes yenum e de bom se nafa X-Vein mixture ene ne capsules yankasa ye haban ene yendubra no na Nadom yakokwaye makotiti ndua haban ni ndua hini ye de fam fidi ma doctor fe kukudam ene ejina fidi ho de haban aye adroi kama enti we no umbe yuzu wie enye ekira sembia da bi mpenifo nso e de stamp esiso se eye timinwa be ma dwonso na wote ya wo dwonso na obememu ehhehyew wo fele se opesa wo dwonso na so kudin fiche so kodwonso a wo be chim a dwonso no embado bi wo kompo dwonso wi aya na moja bi anase insufita bi eje kire eba infection na ye na ma ache intama sese ne be ma na hya sese efon me pacho enye duabo obi anya ohwe infection no etna also echa etumi ma obema no efom na fe nsuansuan abegu ano ndo se na epia kohwem mesro entna ho na enye nhwe han wote me ka no peya bo modern se won sa ebeka nafa X-Vein mixture ene ne capsules bibia wo ho pepepempo ene da asen na obema no ahwere me pacho UTI mecha urinary tract infection so se etna also cha na se wa nhwe no ampempo masibra Doctor Betuma show rubber and Sahoma Nyansa, what to make no pay about modern Sawonsa Ebeka, Nafa X-Vein mixture, and then the capsules, a besha bois, na a infection in a if honomo, Eddie, I'm a boa, my boss, because all Sabana medium York, Bibiana me, but what queen paid here was so to me on who drew, and Sahoma Nyansa, what to make about modern Sawonsa Beka, Nafa X-Vein mixture, then the capsules, a besha bois, now bonus, yes, in the Pedriano, me say, baby, think, can one infection in a every system nim e dey amount wo treat ho a bo modern say wo be treat wo partner na o ye be ma na treat na person wo partner so treat ne ho a say wo koto nafa X-Vein mixture ne capsules na bo modern so beto nafa Lady Clean no e dey aka ho ama oba sima no misro wen so eye nafa Lady Clean 100% natural feminine hygiene wash Nadom yakokwaye makotiti ndua haba yindo ni na purely herbal te boa etu ase e de maw but ase herbal ne de enso so yare ne ni de bi etu ase kra e de maw menua ba enso abegu ahemfie ho no mo ekekaw nsuo egu nsuo na egu ne sebe e de carbon enenam ubu nse wi a na eja wonka e bia wo anasa abrabo mu nsemuntino ama ahemfie ho no e bia even infection ni mpo no set na so cha me check and dialysis no de puba no de bo se buane de na yiba na aye nkruwa na fita na e ha dwen
hadwin mesro entina ho ma ne nyansa entina ho ma ne too late na ho kekaw infection ata na so acha ma ho no mu ka hemfio kra bie bo modern say won sa be kan na fa lady clean ya course bi ba na me ne o mo kasa na me ro aho there ya kwa ne say be ma kwa to me first say obey manage no me pese me gya no na so how I want hu ni say bi o sister en kan wo lady hu o penade na so obi won so o me kan kiro onu hia 1 or 2 pe obegya ho de wakọ na o kase ofiefo na ye sister check ho hwe mesro bo modern say won sabe kan nafa lady clean bi e be hwa abo yi nkan bonem ahemfi ho asebe awo na sa babo mu semta na infection ama ho no mabie no nafa lady clean be hwa na yi sa ha no fi ho no mo e de ma o say nete aha wona da kem kama sawa e hye ho tu be hwe kakra egu asawa nim na o de ahya ahemfi ho ntumi fa hye ho so o hwe gu ma na de wamia liquid nsuo no e de gu ho e be sisi ho no kama e de amount ti se na me kan na sa ahemfi ho keka wo se bio nka bon na bi efi ho no mo e ba mo modern se won sabe kan na fa lady clean bi e be hwa aboa na e yisa ho ni efi ho no mo e de amount yendroi enye na pharmacy shops and herbal shops I work from ha bebia no okwa obenya bi atobi chire wadwen so na opese oni me chobi ho no ma they've been married for so many years in but one emma odidi anaduana beja na boso odidi pe na just opese o throw up wo dey send your how ni tie bia no fa beda na Adom Herbal Center na ye hwe na ye mpem pomasibre emfa emma your number no e 053 11 56 556 053 11 56 556 insure started to na poso ne ya koda mpaso a obechinchim ne ho a maria che bomode na ansa no mada fa beda na Adom Herbal Center ye behwe aboa na nyame adom ni ndu papa ye wonti ne behwe na ya pehon pomasibre e de ama mesanso esi number no so bi me send your how ni tie bia no working has a cho fabra ukun soja fabra we soja fabra eduma mu sem enye because e ton edro nti no ba na de do pon wo de how bia no fa bedan ye say ye kasa wo hia kasa no be kasa people are going through a lot but why depressed or bi ni na che na sem onje ni pendi fa bedan na Adom Herbal Center your issues are safe with us the number no is 053 11 56 556 053 11 56 556 053 11 56 556 kana shannon so say apomodin pa e ma setena pa entimi do ntena ho ma yare enji ni pedua no emmo so abra na Adom Herbal Center ye di ndu papa say abadwama so ti ye padodo atupa he na ewo okanshi drug lane pharmacy shops ne herbal shops wo ho nyina okwa yendro ni bi ewo ho enya na o feature ho kra pharmacy shop na herbal shop na ho no okwa obenya bi ato ewo ho bado bibi kire wadwen so afre na ebia woni bi wo batwunim ba fra na ya kire so obi akọ ha obenya bi ato kọ ha obenya bi ato ena mesro when your infection na treat ho a make sure so partners be treating because ebia infection no ba ye no mu hia ye ono so one way or the other no ono so benya bi ntimesro wo treat ho a na wo treat partner ana ba akọ ehu hia me so pa ye yenwa ma no mo wo senior high no we de otisha ne bag mu a hadwe fa bi ma no fa nko school because we team no heat na efi ho no mo eba ne kwa himfi we betimenya infection and obi on so ne panties no ne andis no sure so ba ko hata wa bonti because offense obi be wia nti ne bed ne nche no da sen wo ewia mbom nti mu nyunyu sa no asantam ahye betimenya infection timesro to ebi ma no na fashion bag mu no on fa nko siesie no because most of the time infection do na start konya free school nti mesro omokwa to be fashion bag mom na omo emfa enko nafa lady clean bo on mo beka so we do haba mu no to be fashion onye problem ma ni hwingu asawan no mianya de liquid no emfa engu be ye adwuma no kama e de amano e nafa lady clean nafa X-vein mixture and then the capsules between infection as in na dia maw a embabium and the amount treatment na so a hwene no medro ne se ne se na fata bo ho no mo keka no ento weka so me start no me no ejai e bia na afa na a start but who so se se nkeka me biom enso na hya se se eko se jonso no kra ba form no no ejai obuko bi dem a herbal ndrofia wasesa de gu ho ne abrofu dre gu ne that's we bie pharmacy shop wo dem ho onum ososo esa yare no enya one day na de bae nti emfa one day enko uhia time eba na hia time ne adaje what they say timesro say me mal treatment na bo modern say obenum say 1 month and 1 month na into ase emfa emma me sanso si number no subium 053 11 56
556 053 1156 556. Mrs. Senior, how many tibiano? Pabada Nadom Herbal Center. I am Wadaji, Muntia, and Yawaha. A beshe, na Madom Nindu Papainti. Na Yashani, Yisa, Honina, if you honomo ede amount. That's Papa Pa Nadom Herbal Center. Bna na wote na nkano. Die hia pa ni se dru bia wonum bia no. Ya hwe se ube miti duration de ama won. Te sa nye djuma. Aso onum ba kwa na ho atonti no asore na akoda bi. Wo de wi aduro no. Ube hu se besa bebi ma. Ti eno ano no. Ya